Malawi Today. Ukakumana nazo zimathano kukupatsa moni, zikakupatsa moni zimathe kukulozera pakuti no ukhale. This is the V of Vendetta. Zikakulozera pakuti ukhale, ndimamva tsopano mkokomo mmakutu mwanga monsemo, ndimamva mkokomo miyendo yanga yonse, ndimamva mwa shock choncho. Kena kumakaone chinjoka chitangotulutsa lilime chitakuloza. Mneneri wina wodziwika bwino mdziko muno wauza Zili Pati kuti wakhala akuchita za sataniki. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Dzina langa ndi Prophet Gamalele Kanzati, mboma la Lilongwe limene limapezeka malo a Lumbadzi. Ndinayamba kulingalira kufunitsitsa nditakhala ndi chochita, chochita chake kapena kuti no ndimafunitsitsa ineyo ndikhale munthu okhala ndi ndalama pafupipafupi. Mtima wanga unali wofunitsitsa tsopano kupeza njira yokhala ndi ndalama. Ndinapeza kuti no ndakumana ndi azanga, kena kuona titi iyezano azanga aja makamba nkhani za sataniki, kuti munthu utangokhala wa sataniki uchita bwino, munthu utangokhala wa sataniki upite chitsogolo. Zinkalankhulika zambiri, nde ineyo ndinali munthu wopupuluma, ndinazitenga kuti zinthuzo kuipani kuti nditachita nawo. Nde malingaliro anga anali aja oti no ndinkauza azanga kuti ineyo pandekha, olo munthu akandiuza kuti ndiphe munthu koma ndikhale ndi ndalama, ndikhuza kutani kodi kuvomera, ndikhuza kutani kodi kulola. Olo akandiuza kuti ndichitise ngozi, ndikhuza kutani kodi kulola, ndikhuza kuvomera, chifukwa chakuti malingaliro anga ananeno akufunitsitsa ndalama. Zimene zinachitika no 2016 komanso 17 kuyambirira, ine ndinapanga chiganizo kuti mwina munthu une ndingotani kodi ndingolowa satanic. Ndi zimene zinandipangisa kuti tsopano ndipange chiganizo mutumu kuti no ineyo kuli bwino ndipange njira yanji. Ndeno chifukwa chiti azanga wankatchulachula maina anthu osiyanasiyana amene ali satanic, ineyo ndinapanga chiganizo kuti mwina pa Facebook, ndinali pa makina a Facebook, napanga chiganizo kuti ndikumane ndi munthu wina pa Facebook ndikambe naye. Pakana kunapezeka kuti no ndalumikizana ndi wina wake pa Facebook ameneyo, pakana anandithandiza kuti mpakana no ndipange join satanic, mpakana nkupeza kuti no nkukhala ndithu membala kumenekoko. Munthu amene munalumikizana nayeyo ndi ndani, komanso amakhala kuti? Okay, amenetu wotino anakhala kusolo no ndi mayi ameneyi, komanso anakhala kuso pampando wina wake waukulu kwambiri mdziko lino la Malawi. Ndeno mpaka ndinapeza kuti talumikizana pa makina a Facebook amene ndinangosecha kuti no kunapezeka kuti malizatsa anabwera nthawi yomweyo, ndinapanga join nthawi yomweyo, anandilembera message. Ndeno amene mpakana kunapeza kuti na anandiuza zinthu zoti no ndizipange kuti no ndilowe. Ndinamuuza kuti ino ndikufuna ndilowe awo church yanuyi, ati nkalumikizana in English. Ndiye anandiuza kuti no mulola ndilidwa, koma uli wolimba mtima? Ndinanena kuti ndili wolimba mtima komanso ndili wokonzeka kupha wina aliyense wakumtundu kwathu. Nthawi imeneyo kunapeza kuti tinayamba kulumikizana ndi mayi amene amayamba kundiuza zinthu zosiyanasiyana kuti no ndipange chonchi chonchi kuti no ndifike kono chimene ndikufunacho chitheke. Titapanga choncho, kenako no anandiuza kuti no mutumizeno registration fee, tikupatsani nambala kuti no mulowe nawo mu church yathuyi, chifukwa kumeneko imatchedwanso kuti church, chifukwa tikanena kuti group ndiye kuti tinamba, koma kumeneko kumatchedwanso church, kumenenso anthuso amakapembedza kupembedza satana. Ndeno anandiuza kuti ndiperekeno 15,000 pampamba. Inanena kuti ndalama ndilibe munthu ine. Ndeno anadzanena kuti chabwino, pereke 10,000. Ndinadza kuti ndalama munthu inenso ndilibenso, singakwanise. Imene anadzanena kuti panga ndalama ine yonse ngakwanise, anadzanditumizira nambala ina ya chilendo, munthu wake sindinkamudziwa. Ndinapeza 1000 kwacha, ndinakagula airtime, ndinapakira ku namba ija ya chilendo ija, munthu wake osamudziwa. Ndinatumiza kumene kuja mayunitsi a 1000 kwacha. Ndikatumiza anandilembera message yakuti ndipezeno pepala losalembapo, ndipezeno cholembera chofira chosagwiritsapo ntchito, ndipezeno zingano wapamanja wosagwiritsapo ntchito. Kenako anandiuza no ndilembe mawu muzilembo zikuluzikulu pa pepala lija losalembapo lija ndi cholembera chofira. Mawuwo anandipatsa, anandiuza kuti ndilembe mawu akuti devil 666 nhxp 2017. Ndikalemba choncho, nditengeno pepala lija ndi zingano, ndiphatikize, ndizipezere malo kandi ku kitchen, ndiziwotche zinthu zija. Ndipo ndikaziwotcha andiuza zotsatira zake. Ndipo ndikaziwotcha zinthu zija, Ndinamva tulo kwambiri mmoyo mwangamu. Kenako ndinafuna kugona. Nditapita pogona, ndimadzimva muno wakene kuti apapa mzimu wanga tsopano ukuchokamo. Mzimu wanga utayamba kuchokamo, ndinayamba kuwona mzimu uja, kuwona kuseli kwa nyumba. Ndinayang'ana kuti tsopano kulino galimoto yotchedwa mtundu wa Hummer. Ndipono nditapanga zimenezozo, ndinalowa mmene mujamo galimoto ya mtundu wa Hummer ndi mzimu uja. Kenako ndinadzaziona kuti tsopano sindikuonekanso kuti ndine mzimu, ndikuonekanso kuti ino ndine munthu amene ndithu anthu amandiloza kuti uyoyo ndi munthuyo. Kenakono galimoto inayamba kunyamuka kuchokano pa nyumba paja kumalowera mu msewu. Inangoti afika munsewu umene timaudziwa ngati wa M1, kenako inalowera campus direction. Njira ine inasintha, inatseguka njira malo ena ake ankhalango otino njirayo kunali kovuta kuti ndiyifotokoze, and inali yoti inaperekedwa njirayo, anapereka ndi Satana. Palibe munthu wina aliyense amene anganene kuti njira ija ndi iyi. Yekha amene anapeza kuti analowa ku midima kuja, wayendapo mu njira zimenezozo, ndi amene akuzidziwa kuti no pakuti pakuti pali njira kuti tiyende chonchi tikalumikizane ndi azathu pakuti. Malo amene monga ine pamene ndimakhala kuno ku Lumbadzi, so tigalimoto tikayikwera, titafika pa Lumbadzipo, tinalowa mu M1. Tikalowa mu M1, tinangoyenda pang'ono, timakhala kuti no tikupita no tikulowera no mu capital city ya Lilongwe. Tikulowera kumene kuku tinayenda ndithu pang'ono, kenako no tinangoyandikira no pa tenapo poyambirira apa timapeza ndithu kachipululu choncho. Kunapezeka kuti pafupi ndi Area 30. Kenako kunapeza kuti no msewujo nangopeza kuti no wa M1 wasowa. Kenako no kwatsekulidwa njira ina, ndipo njira imeneyo tinayitsata tsopano ndi galimoto ija, chifukwa ine ndinakozidwa kumbuyo, ndipo amene amayendetsayo sindingamuloze, sindimamudziwa nthawi imeneyoyo. Kunapezeka kuti no galimoto muja tinali mwa anthu angapo, koma sitimadziwana. Koma no chinthuzo amaoneka kuti pena ndi anthu, pena zimaoneka ngati kudana ndi zinyama, pena zimaoneka ngati zinthu zovuta kuzifotokozera. Galimoto ija inalowerano kupasi kwa nyanja. Tinafika no kupasi kwa nyanja. Kupasi kwa nyanja kuja tinadziwa ndithu kuti apa tili kupasi kwa nyanja, ndipo kumene koko tinapatsidwa kapu kapena kuti no zakumwa. Zakumwa zimene zozo, chilungamo chake nthawi imene sindimadziwa kuti kodi izi izi zikutanthauza chani. Nditamwa, pamene tinazindikira kuti zimene ndamwazi ndi magazi ophatikizirana ndi ukazi komanso umuna komanso ziberekero za azimayi, zinali zitaphatikizirana mmene momo magazimo. Titamwa tinasandulika mtima, kapena kuti no tinayamba no kuganiza zinthu zina zakuti no ngati munthu tsopano kuti no wamba kulimba mtima. Ndinayamba kulimba mtima nthawi imene kuti ine ndikhuzipanga zakuti, ine ndikhuzipanga zakuti. Ndimafuna tidzionera kuti mwina amene akupasani kuti mumweyu ndi ndani, komanso kumene kwenikweni kumachitika zotani? Kumeneko kunali magulu osiyanasiyana. Tikafika, ena amakhala ndithu akulangidwa kuti nawo sanagwire bwino ntchito, ena amakhala kuti ndithu akupatsidwa ndithu ziwanda za uhule kumenekoko. So tinafika malo ena oyandikirana ndi, chifukwa kumene kuli malo ambiri zedi akuli mopeka bwino, tikhuzenera kuti kuli ngati ndithu mmene kumaonekera kuti no tili ngati chidziko chikumwamba, kumaona kuti thamboli ndene kumene kukafika madziwo zoti no ungakhoze kuti awadi ndi madzi, zosatheka. Chimaonekanso ngati chinyumba chinaso kapena chimaoneka ngati chigraundi chakuti no zakuti no nkupasi kwa nyanja sizimadziwika. Ndiye tinafika pamalo pafupi oyandikirana ndi malo amene anthu ankapatsidwa ziwanda za uhule. Malo amene aja ndi pamene anandipatsirano zakumwa zimenezi zimene zinali zophatikizana ndi magazi, ukazi komanso umuna komanso ziberekero za azimayi zosiyanasiyana. Titamwa ndi pamene tsopano tinapeza kuti no tachoka kumalo kuja, koma kuchoka kwake kosamveketsetseka, chifukwa kumene koko tinakhala kuti no chimene ife timapitira inakhala kuti no chakwaniritsidwa nthawi imene inangopita ukangomwa zinthu zimene zozo basi. Mu nthawi imeneyi munthu amene ankatipatsa zakumwa anali no wooneka wachikaladi, ankasinthasintha mitundu yake, koma anali mayi. Mayi ameneyi zinali zoti no zinthu zakuti zinangopangidwa kumeneko kuti ichichi nchinthu chimene chikakhala kuti chikutrenetsa anthu kapena kuti chikakhala chikulimbitsa anthu mitima kuti awawa akazidziwe kuti no ifewo talandiridwa. Ndi zinthu zoti zinangopangidwa kumeneko kuja kuti no sitinganene kuti no ndi munthu, sitinganene kuti no uyuyu no ndi Kapena kuti no nchani? Mwachidule tikuzonena kuti ndi chiwanda, ndipo chiwanda chimene chinapangidwa pasi pa nyanja, cholinga chotino uyo akufuna nokulowa sataniki akumane, akafika pasi mwa nyanja amakumana ndi chimenechi, ndipo chimene chimakhala kuti chatumidwa ndi akuluakulu enanso amene ali anthu ochokanso pa dziko ili lapansi, amenenso ali kumene koko, amene anthu amakhala kuti alumikizananso ndi ziwanda zina kapena kuti ndi Satana, amakhala kuti analumikizana mokwanira ndi Satana, anthu amene ali ndi maudindo osiyanasiyana. Kusinthasintha kumene kuku amaoneka pena mzungu, pena aoneka mkaladi, pena aoneka no wakuda kwambiri, pena aoneka kuti no thupi lonse lokhala kuti no ndubweyabweya, pena munthu iyi aoneka ndithu kuti ichi chinde ndi chinyama china chake. Atayandikira pamene pali inepo, munthu amene iyi anayamba kuyandikira, kapena kuti chinthu chimene chinayamba kuyandikira pali ifewo, kenako chitayandikira pali ifewo chinadzaoneka kuti tsopano ichochi chinadzakhala kuti no chatembenuka kukhala chinjoka kwinaku. Kwinaku ndikuoneka kuti ndi munthu wooneka kuti munthu uyuyu nkhope yakeyi ndi yachizimayi. Chinali ndi manja, chinadzatuluka manja, manja aja ndi pamene chinadzatenga zinthuzo zimene zinali no mabaketi osiyanasiyana kuyamba kutipatsa, ndipo inewo ndinalandira. Pamene ndinapeza kuti ndamwa, nditamwa mpamene tsopano kunadzapeza kuti no ndayambano kulimba mtima malingaliromo, kuyamba kuliona banja la kwathu lonse kuti no ilili ndikhuze kuligonjetsa ilili. Mtundu wa kwathu wonse ndimaona kuti uwu palibe wina amene nakuzoona kuti no uyoyo wamphamvu. Ine ndi kumtundu kwathu, nthawi imene ntamwa ndinazitengera kuti ndiye wamphamvu zedi kuposa wina aliyense kumtundu kwathu. Tsiku linali titachoka pasi kwa nyanja kutacha, ndinadzalandira meseji mamawa mu foni mwanga, nambala yake yochokerano kwa munthu wosamudziwaso. Anadzalemba mu Chingerezi, anadzalemba kuti, "Devil instead you 32,000 US dollars." Anatanthauza kuti ziwanda ndi Satana andipatsa imene tino nthawi imeneyo ndimati tikayinsukuno mamiliyoni ambiri zedi. Nde atapanga choncho, ine message ija ndinayifunsa kwa munthu amene anandilowetsa, kwa amene ndafotokoza mmayi uja, kuti no ndalandira message. Anadzanena kuti ulimbe mtima, pakuti ino ndalama zimenezozo nthawi ina iliyonse ukatsata zimene ife tikufuna, nthawi ina iliyonse ndalama imene tikutani kuti tikupatsa, koma ukapanda usapanga zimene ife tikufuna, ukamachedwa, ndalama imeneyo tidzakupatsa pakatenga nthawi. Nditapanga choncho, tsopano kudadzapeza kuti no tsopano kunali kulumikizana tsopano pa foni ndi foni ndi anthu osiyanasiyana, ngati ma welcome akuti nona kuti no ndatengedwa, komanso ndine munthu amene ndikuti ndasintha kapena kuti ndalowa chipembedzo chopembedza Satana. Ndipo nthawi imeneyo titayamba kulumikizana ndi anthu aja, poyambirirapo sabata yoyambayo kunakhala kuti no ndimangolankhulana ndi anthu osiyanasiyana, monga woyamba amene anandilowetsayo. Kenako ndinayamba kulumikizana ndi oyimba osiyanasiyana mdziko lino la Malawi, amene amatchedwa kuti no uyu. Tinayamba kulumikizana ndi amene wawa. Tikamba kulumikizana, kenako sabata imodzi ija itatha, ndi pamene kunapeza kuti no ndayamba tsopano kulingalira zinthu zosiyanasiyana zakuti pandekha ndikumalimba mtima kuti ichi ndikhoza kuchita, ichi ndikhoza kuchita. Ndipo pasi pa nyanjapo tsopano ndinayamba kudzapaona patatha sabata yachiwiri pakepa, kutsindika kuti ichi nchakuti, ichi chikutanthauza chakuti. Monga zinthu zina zimene ndinkaziona kupasi kwa nyanjako, kunalino malo osiyanasiyana, malo ena ooneka kuti ndi ofira kwambiri ngati muja timaonera ndithu magazi, malo ena ooneka kuti a black kwambiri ngati muja ndithu timaonera ndithu mdima, malo ena ooneka ngati kwa mitambo, mitambo mitambo, malo ena kumeneko kunalibe malo ooneka kuti nawo ande woyererazo woyererazo ngati muja timaonera ndithu kuti mtundu woyera, kunalibeko. Kunali zinthu zokhazokha zaphokoso zakuti no Satana amakhala kuti akuzigwiritsira ntchito. Malo osiyanasiyana, kunali malo akuti no amene akufuna kupanga no amene amasewera mpira amakakumana malo amenewo special, kuti akangopezeka malo amene timadziwa kuti uyuyu amasewera mpira, ndiye kuti afuna apatsidwe ziwanda zakuti no iye mpira atchuke nawo kapena kuti apite nawo patsogolo. Kunali malonso enanso amenenso amadziwika bwino lomwe kuti no awawa munthu akafikapo pa malo amenewo akhala no uja wokonda zedi akazi kapena wokonda zedi amuna. Kunali malo ena kuti no munthu akafikapo amakhala kuti no ndiye kuti uyoyo Zochitika zake zikhala zija zokhazokha zokuti akangonena chinthu chizipeza kuti chikuchitikani chomwecho. Ndiye panali malo ena kuti tsopano tikhuzene kuti center ground, center ground imene inali yoti tsopano panali mitundu yonse ya black yooneka malo ena mitambo mitambo. Mitundu imene inali ndi tanthauzo lake. Red matanthauza no sacrifice, kapena kuti no magazi, sembe imene imapangidwa kuti no wa satanic azikhala kuti no iyeyo akulimba mtima. Black ankatanthauza no ulemerero, ulemerero umenewo ndi ulemerero waku satanic, kapena kuti ulemerero wa satana. Mtundu wa mitambo mitambo unkachita tsopano zinthu zonse zimene munthu angafune kuchita kuti zikhoze kutheka. Munakambapo kunena kuti anthu amenewa, anthu ena amene ali kumeneko amapatsidwa mphamvu zosiyanasiyana, ena zoyendayenda, ena za mpira, ena zotani. Timafuna tidzionera kuti mwina maperekedwe a mphamvu zimenezi amapereka motani? Okay, maperekedwe a mphamvu zimene zizi, monga ndili ineyo nthawi imeneyo ndinapatsidwano mkazi wina aliyense ndifusire, ndipo mkazi ameneyo no sangandikane, kapena mkazi wina aliyense ndigonane naye, ndipo mkaziyo sangandikane. Zinthu zimene zizi ndikafika kumenekoko, kapena kuti munthu akafika amapatsidwa mphamvu kudzera mu njira monga iyi. Ukafika kumenekoko, choyamba kaye munthu umalemba kalata usanafike, umalemba kalata munjira ije nditafotokozera poyamba. Ukafuna kulowa, ndikufuna ndalama mwakuti, kapena ndikufuna no ziwanda za mtundu uwu zakuti ine ndizichititsa ngozi, kapena ndikufuna mphamvu ya mtundu uwu. So ndimalemba kalata ku mawu azolembera zofira, mawu zilembo zikuluzikulu. Ndikatero ndiwotcha, ndikawotcha zimakhala kuti no zatumizidwa kumene koko. Zikatumizidwa, akuluakulu amakhala kuti azilandira. Zikafika m'manja mwawo mwa ziwanda ndi anthu aja akuluakulu amipando kumene koko, amakhala kuti adziwa kuti wakuti wakuti akutifuna, ndipo na nthawi inaliyonse amapanga njira yakuti tsopano iweyo akuyitane. Iwe umakhala kuti ukumva zinthu zina zake zakuti zikukuyendera, kumalingalira kwambiri kuti no pano pa sindili woyenera kuyendanso, pano pa sindili woyeneranso kulankhulana ndi munthu. Ndiye umangodziwirate, ndimangodziwirate kuti no pano pakundifuna ukasi kwa nyanja. Ndikatano ndichokapo ngati ndinayi pazanga, ndichokapo ngati ndimadya sima. Ndikatano ndifika kuchipinda kwathu, ndikatano ndigona. Ndiye nthawi imene amakondo ndidabo kuti ono sima ikakhala nthawi yakudya, ndimangotengapo chakudya cha ine ndikukadyera kuchipinda. Ndimakhala kuti ine ndikadya, ndikadyera kuchipinda kuja, ndimakhala kuti kulumikizana bwino lomwe ndi satana. Imakhala ngati ndayikidwa ma headset mmutumu. Ndikatero ndekuti ndimauzidwa zenene tichite kuti no nthawi yakuti tikufuna, monga ngati usiku, zimakondo kuchitika ngati kumbali ya usiku. Usiku leloli ugone mwachangu, udye mwachangu, ugone mwachangu, chifukwa nthawi iliyonse tikufuna. Ndakangoti nthawi iliyonse tikufuna, ndikangodya mwachangu simwaja, ndimagona. Ndikagona, chimene chimapezeka tsopano, kumapeza kuti na anthu aja amatumiza mphamvu yawo, mphamvu yawo yakumidima ya ziwanda imandifikira. Ndikandifikira kugona kwa ineyo, ndimagonano chafufumimba. Miyendoyi ndimayipanga cross, ndimayisanjikiza. Ndiye ndimayisanjikiza tsopano, ndimakhala kuti no miyendoyi ikuwala, ndimaona ndithu miyendo yanga ikuwala ngati signal kuti tsopano ikupangidwa connect. Ndikapangidwa connect paja, tsopano ndimapeza kuti ndafika kumene kujaku. Ndimangopeza kuti ndafika mmene ndimayenderano, sindimaziona, ndimangopeza kuti ndafika kumene kujako. Koma nyumba anthu amene kuti munthu alipo, koma ineyo ndimakhala kuti chilungamo chake ndi kumene koko. Ndipo ndikafika, mphamvu imene amatipatsira mu njira yake inaliyo kuti kunali malo. Ukafika kumaloko, malowo amaoneka kuti ndithu ndi nyumba. Nyumbayo mmene inamangidwira, munthu nkovuta kuyifotokozera, koma kunali kukasi kwa nyanja kumweko. Ndiye ukafika mchipindamo, umakumana ndi azimayi. Azimayiwo ndiwakuti no ndi ziwanda. Ziwandazo ukakumana nazo, zimathano kukupatsa moni. Zikakupatsa moni, zimatha kukulozera pakuti no ukhale. This is the V of Vendetta. Zikakulozera pakuti ukhale, ndimamva tsopano mkokomo mmakutu mwanga monsemo, ndimamva mkokomo miyendo yanga yonse, ndimamva mwashoko choncho. Kena kumakaone chinjoka chitangotulutsa lilime chitakuloza. Azimayi acho tsopano amadzamba kunena kuti no tikufuna tikupatse ziwanda za mtundu uwu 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 uwu, monga ine mmene tanenera, tikufuna tikupatse ziwanda zakuti no mkazi inelenso ukafuna kumfunsira asamakukane. Ndakanena choncho, njoka ija imabwera kumadza ndinyambita mutu onsewo. Ikandinyambita, ndimapatsidwa zakumwaso zimene zili zoyenderedwa ndi magazi. Ndikamwa, Ndimadzanena tsopano chimene ndikufuna ineyo, kuti panopa ineyo ndikufuna mkazi wina yense, ndikangofuna, kakhale wovuta ka wosavuta, ndikafuna kugonana naye ndizigona naye. Inadzafikanso nthawi inaso nditapitanso ku pasi kwa nyanja konso, monga amene ndinenera mwa mphamvu yomweyo. Njira ina chimene tipapatsidwa mphamvu, akanena azimayi aja zimene zili ziwanda kuti tikufuna tikupatse mphamvu, koma iwe ukufuna chani? Ndiye ndimanena kuti inewo ndikufuna tsopano mundipatse mphamvu yakuti ndikangolankhula zinthu zizipeza kuti zikuchitika. Ndiye ndikangonena zimenezozo, tsopano kumapeza kuti no, ndimaone chimbalame, chimbalamecho chikungondizungulira, koma chili chakuda kwambiri, chovuta kunenesa. Kulibe mbalame ina likasofanana ndi mbalame imeneyi. Chimakhala chimbalame chachikulu koma chakuda kwambiri, chanthenga zikuluzikulu. Chikamandizungulira choncho, ndimazaona tsopano anthu amene ali otino nda dziko lomwe lino la Malawi, amenewo tsopano ali kumbuyo kwanga, amenewo atangoyima ngati mujama imene asilikali atangoyima. Koma ndikunena ziwanda zija inewo zikunditani kodi? Zikundipatsa mphamvu. Mphamvuyo pena zimasamwa, zikasama inewo ndikutatiso ndikukhala kuti ino ndikumwa zinthu. Zikangoyasama, ndimakhala kuti inewo ndikupatsidwa chakudya pamene popo, ndikumasamaso, ndikumameza, ndikumameza. Ndimakhala kuti tikuchiona kuti icho chakudya chiri kuti chikutuluka icho, ifewo tiyasameso timeze. Tikameze, timakhala kuti no, tasandulika mene pajapa tapatsidwa chimene tikufuna. Tikafuna mkazi samakana, tikafuna mkazi kugona naye sizimavuta. Njoka imene mwakamba onera kuti imakusetekani mutu wonse, njoka imene imaoneka motani, yayikulu motani, komanso ikamakusetekani simakuopsani? Njoka imene ikamabwera simabwera moopseza, koma njoka imene imabwera no mwa phokoso. Ndiye ikamabwera ndi phokoso lija, imakhala kuti ine ndikuti mchira wake ukugwedera. Ndi njoka yonse imakhala ikugwedeza mchira, kenako ndikumabwera pafupi. Ikabwera pafupi, njoka imene imaonekera imakhala kuti inakoseko ndi black. Ikakuyandikira, imakhala kuti tsopano yasintha maonekedwe, imakhala yambiri ndi yosiyanasiyana, pena black, pena red, pena black, pena red, pena green, pena red, pena green, pena red, ikwasami ikwasa ngati imene ikhalira mbidzi, mpakana kumapeza kuti no, ifikira pamene pali inepo kapena ifikira pamene pali munthupo, mpaka ipanga zimene ikufunazo. Kaya munthu akumbatirana nayo njoka ija, njoka imatha kutulutsa solo manja, imatha kutulutsa solo manja, njoka imathanso kutulutsa solo miyendo kuti ikafike mosavuta pamene munthu alilipo. Njoka imene kukula kwake pasato paja, sato ija ikuchepa kutali, sato ikuchepa kutali, koma ano thunthu la njoka imene ili inali yosafikitsitsika, chifukwa ulendo wina imabwera mongodutsa pasatu paja, ulendo wina imabwera ili yayikulu kwambiri. Ndiye nthawi zambiri imabwerano ili yayikulu kwambiri ukakhala kuti no, ndi mmene satana anakutumira kapena upanga zinthu zambiri ndi zimene iweyo umafuna kuti no uzichita, nga nthakazi kuwafunsira kandi kugonana nawo. Ziwanda ziji ukakhala kuti ukuzigawa pafupipafupi, njoka ija imabwerera inepa. Ukakhala kuti sunapute zinthu moyenerera, njoka ija imabwera koma ili yofoka, imabwera ili no yopepuka pepuka, ili yophwako, komabe sato ija imakhala kuti ndiyochepa ndithu maonekedwe ake. Inali yayikulu kwambiri njokayo, imabwera monenepa kwambiri. Imakhala kuti no, wayidyetsera njokayo. Chilungamo chake tinali kuti ndi satana. Satana amabwera mu njira yake kudzerano mu njoka, amabwera ndithu mu njira yake kudzera mu njoka izizi. Njoka simangokumana ndi wina aliyense amene kuti wangolowa satanic, imakumana pafupipafupi ndi anthu ameneno alowa usatanic koma akuchitanso zinthuzo pafupipafupi, kuti no, ziwanda zikangowauza kuti pangani zakuti, iwo nthawi yomwe chinthu chija osatenga nthawi ndikuchipanga. Njoka ije amakumana nacho chifukwa amakhala kuti akuchita zimene satana waatuma, komanso kulimba mtima kuja ndi kuti iwo ndi avomekezadi. Ndipo ukakhala kuti no, iweyo kaya ukagawa ziwanda kwambiri mu dziko ili kapena kwa anthu amene umakhala nawo pafupi kapena kudera limene iweyo ukukhala, kaya wachita zambiri zolakwika zimene satana wankondweretsa, satana amabwera ano atanenepa, kapena kuti njoka imabwera ano itanenepa, kusonyeza kuti ikabwere itanenepa imagwedeza mchira uja, kutanthauza kuti iweyo wachita zimeneno njoka ija imafuna. Mwakambapo kunena kuti pena zimbalame zimene zimakuzungulirani kupatsani mphamvuzi zimakuyasamulirani. Mwina tamakuyasamulirani mukuti inuyo mumakhala kuti mukulandira zinthu kudzera kukamwa. Zimene mmalandirazi, mmazilandira bwanji pamene papa? Kapena mmakhala ngati kuti milomo yanu yagundisana, kapena zimakhala bwanji? Ya, chimbalame kapeza kuti chikutumiza zakudya zake kapena kuti mphamvu yakeyo, chikasamula poyamba chimakhala kuti chikupuma ngati munthu kukhalira kuti ukuyasamula. Chikayasamula chitumiza mbuye wake, nde iwenso munthu umapeza kuti tsopano ukuyasamulanso. Munthu amayasamulanso, akayasamulanso nde kuti no mphamvu ija, mpweya uja, olo pakhale mtunda utani, mphamvu ija imafikabe munthu uja. Mphamvu ija, mpweya uja umene wayasamulije kuchokera kumbalame, mpweya uja umakhala umaoneka ngati chakudya, zimaoneka ngati ndi zinthu zaphalaphala. Munthu uja nkubanga kuti akuzimeza mpakana akuzidya. Nde akamapanga choncho paja umapeza kuti no mbalame ijaso imadzakhala kuti tsopano ikusaza zinthu. Zinthuzo zimaoneka zaphalaphala, pena zimaoneka zolimba, pena zimaoneka zimadzimadzi, pena zimaoneka kuti no ziberekero zokhazokha za azimayi. Ndiye munthu uja umapeza kuti tsopano akutani kuti akudya. Pena zimakhala kuti nditano tokhatokha kuti no azimayi muja amene kuti ayi wakuti wapitirira, timakhala kuti tikuchoka mkamwa mwa mbalame muja, mkamwa mwa chimbalame muja. Chikamasaza chimbalame chija chimakhala kuti chikusaza zinthu ngati zimene zozo. Umaona ndithu kuti uyu ndi mwana uyu. Ukachidya chinthu chija imakhala kuti iweyo ndi kuti wapatsidwa mphamvu yakuti so kwa munthu kayana amene ukafuna kuti kumuchotsa, kumuchotsa pakati kapena kuti kumuchotsa kuyembekezera, zikatheka ndithu chifukwa chakuti wadya chinthu chimene Satana sanapanga kale. Kutanthauza kuti zimene zozeniyo mmazidya ndithu muno bwino? Ndinazidya ndithu ngati no chakudya mmene timadyeramo. Ziberekero za azimayi komanso ana amene omwalira kumeneyo mumadya ndithu ndikumeza bwino bwino? Timadya ndithu chifukwa chakuti no tikadya timakhala kuti tapatsidwa mphamvu yakuti no munthuyo akhoza kukapanga china chilichonse pa moyo wa mzimayi. Munakambapo kunena kuti chimbalame chimenechi chimakhala kuti kumbuyo kwake kwayima anthu odziwika amene ali ku dziko kuno. Anthu ake amakhala ati ndi ati, mwachitsanzo? Anthu ake anali oyimba kwambiri. Amene ndimakonda kuwaona ineyo nthawi zambiri anali no oyimba ndi azimayi atatu ndi azibambo. Pa azimayi panali no panali no pa azibambo panali no komanso uyu panali anthu osiyanasiyana komanso achina tinali imodzi kumeneko. Kumtundu wa kwanu munapanga chani? Kumtundu kwathu ndinali mu chisankho chakuti ndipheko anthu ochuluka 5 kapena 6. So pa anthu amene wawa kuti no ndinalibe ndikupangabe dongosolo kuti no ndipange bwanji anthu amene akuti no ndiyambe kuchotsa moyo yawo, koma tsopanoyo ndinkadzitsutsa mkati mwanga kuti kodi no ndipanga bwanji potengera kuti ndi chisankho chimene ndinapanga. Monga chisankho chanje chimene ndinapanga chinali chisankho chakuti ndikachita bwino mtundu wathu omwewo ndi umene ineyo ndikautani kuti ndikausamalire ndi ndalama zakumene koko. So kumtundu kwathuko pamene koko ndatulukiramo osaphako munthu, koma kuzunza ndazunzako anthu osiyanasiyana. Monga kuzunzako kumtundu kwathu, ena ndinawalanda kumimba, ena otino ndinawachotsako ziberekero. So zinali zinthu zambirimbiri, koma kupha ineyo sinaphe, koma zanga nalakapha mbiri. Mwina ndinakapitirira ndikanapeza kuti ndithu ndapha, chifukwa ndinapita kuti chakuti tsopano kuyamba kusayinira kuti apavute pasavute tsopano foti ndinkafuna ndalama. Monga amene nafotokozera, namba kulimba mtima kuti apavute pasavute, pavute pasavute, tsopano kulimba mtima kwanga kuyambe kuonekera awa tsopano ndikhuza kupa. Kuwazunza kumene munkawazunza, munkawazunza motani? Mwakambaponso kunena kuti munkachotsa ziberekero za abale anu. Ziberekero zimenezi munkazichotsa motani? Munkatani kuti mufike ponena kuti munthu mwanchotsa chiberekero? Okay, yambire pozunzapo tisanafike no pakuchotsa ziberekero. Pakuzunzapo kuti ndinapatsidwa mphamvu zimene zotino zinali kumanja kwa ineyo, zala zanga zakumanja, zala zakumanja, chala cha dzanja la kumanja ku chala cha chachiwiri chachikuluchi, ndikubwera chachiwiri chakechi chayandikana ndi chachikuluchi. So chimene chichi chinali mphamvu yakuti olo munthu tikafuna kumulanda magazi kapena kuti ndikafunano kumuzuza, kumuzuza kwake ndimangomuloza. Ndikamuloza yauja amaona kuti no ndamuloza. Pamene ineyo ndikunenerano china chake pasi pamtima, kunenerako ndimangonenera kuti, "No, iwe ndikulanda magazi ako." So ndikapanga choncho pacha, ndikachotsa chala chija kugwitsa mkono munthu uja, patenga kanthawi kakang'ono munthu uja ayamba kufoka. Kenakonso ndingomulozaso iye uja, akamaona amaona kuti ine ndingomuloza wapo monga mene zilana kudziko, osadziwa kuti ine ndikupindula nakha kuti ndatenga magazi ndikutumiza bwino. Iniyo magaziwo pachalapa zimalumikizana bwanji kuti mufike kuti mwamuloza chala, magazi akuchoka mthupi mwake? Magaziwo papa amachoka motani? Komanso iniyo mawaona bwanji kuti magaziwo achokadi, magazi a munthu ndi awa tili nawo? Komanso munthuyu chimanchitikira ndi chani mwakhali mwanchosa magazi? Okay, monga mmene ndafotokozera, mamphamvu imene ndinapatsidwa ku zala zanga zakumanja, ndikamuloza choncho, ndikanenera mawu amene akuti, "No, ndikutengako magazi." So chimene chimachitika pa munthu uja ndikuti, no, amayamba kufoka. Komanso chimene chimatsimikiza kuti magazi ndikutenga, ndimaona ndekha ndi maso ndi mzimu wakumeneko kusataniko, maona ndithu munthu uyu ndimayika paipi, pamayikika paipi. Ndikangonenera mawu a chinthu china chake, kumeneko kuziwandaso zimabweretsaso chanthu paipi imene imapanga connect through injection, ngati sindano, kuti no, kubaya kwa munthu uja ndikwampopa magazi kuna kumayikidwa chibu. Ndikangonena kuti, "No, ndikusiya kuchotsa magazi, bwana ndatengako," chibu chija ndi zinganoja zimachotsedwa kwa munthu uja, kenako zimatumizidwa kudzako mwachangu. Inewo ndimaziona ndi maso akumeneko ndi mzimu wakumenekoko. Komanso munthu kuti nditsimikize kuti iwe ndatheka zimene ndimafuna, amaoneka wofoka ndipo amayambanso kunyana nthawi imwe kuti, "Ah, ine ndafoka," makha kuti ineyo zimene ndikudatheka. Munthu kumuchotsa kwake, timakhala kuti, no, monga amenenso timakhala kuti tikuchotsa magazi kwa munthu wina kudzera pa mkono, mabala choncho, ndi munthu yense samatani kuti samadziwa kuti chikuchitika chani, amangomva zizi thupi lake. Then akamva zizi thupi lake, umadzapeza kuti tsopano zinganojo walwa pamenepo, kenako azingomva kufoka. Ife zinthuzo zikutani kuti zikutheka. Then chimene chinadzachitika nchakuti tsopano munthuyo akafoka kwambiri, amangoti kuti, "Ah, ineyo ndadwala, ineyo sindikuva bwino." Ndeti matero tikazipitisa tsopano kwasiwanyanjako, pamene ena amakazigwirisira ntchito. Ife ntchito atinali yongotumikira, ena amakazigwirisira ntchito kupanga chimene chimachita kuti vinu chimene licho tine munthu ngati chakumwa, chakumwacho chimakhala kuti munthu akuchimwa kuti namtenje. China chimene munakamba, mukuti machotsa chiberekero. Chiberekero chimenechi machichotsa motani? Na chiberekero chimenechi tinapatsidwa mphamvu, tinapatsidwa mphamvu kuzala zathu kapena kuti kumanja athu. Chimene chimachitika, timatha kungondinera, ndimanenderenewo ndikamuona mbali kuti uyuyo ina ndi ndani wanga, kapena kuti timadana kwambiri, kapena kuti ineyo ndamufunitsitsa kuti ineyo ichichi nditenge, ndatenga kanthawi ndiwinepo, chifukwa makhala kuti kuwina. Ndimangonenera kuti mimba inochoka pamenepo. Ikakhala kuti ikuchoka, timakhala kuti tikuyitumiza kumenekoko. Ikakhala kuti ikukanika, tsopano zamphamvu zimene zinapatsidwa kuzalazo, ndimadzatingano zala zakumanjaku, mkono wa manja, chala chachikulu, chala chachiwiri chake chachikulu, ndikubweranso chala chakumapeto, chaching'ono kwambiri kudzanja, ndikuziyimiritsa zala ziwiri zapakati pa dzanjani, ndikuzipinda, ndikumuloza nazo munthu uja. Koma timapanga zimenezo zikakhala kuti ali kutali, mwina 200 meters above. So tikamuloza nazo, timangonena mawu tino, "Mimba iwachoka pamenepo." So mimba ichimakapeza kuti sipane kuti ikuchoka. Kapena, no, tikufuna kulenda chiberekero, timangonena kuti, "Chiberekero ichoka pamenepopo." Kunenera ndithu china chake ngatero, tsopano zinthu zija zimaoneka, timazionesero kuti izi zikuchoka mwa munthu uja. Zikachoka tsopano, pamene timapeza kuti tikuzitumiza zinthu zendete, zimatifikira tsopano manja. Tikatifikira manja, tsopano ndikuzitumiza kukusipanyanjako, ndikuwauza akuluakulu tidabweretsa zinthu izi. Koma wina aliyense amene anawakhala kuti nonzo wamafa kuthupi samadziwa, samadziwa zimene zikuchitika. Indi mayi amangodwala. Ife timakalandirano ulemu kumeneko kuti tachita zinthu zofunikira, mpakanano kulandira mphotho. Mphotho yake makhalano ziwanda kumbali yake, kuti pasaso ziwanda zina. Ino akakhala zoti mayi woyembekezerayo mwamunenerera kunena kuti mwina mimba yake ichoke, iyeyo chimanchitikira ndi chani akakhala zoti woyembekezera? Amene iye akhale kuti ndiwoyembekezera, ndeiso tinenerere kuti, "No, mimba iwochoka," mayi amene chimene chimachitika, amadzamva mofoka kwambiri ende amadzadwala ndithu. Kudwala kwake makakha kuti no period iji mumupeza mwamphamvu. Period iji mayamba pompopompo, kali panjira kali pasi momambira pompopompo, ende kaka amadzidabwa nthawi yomwe akakafika kunyumba, makadabwa kuti ndapezowidwa kwambiri. Yamba kachifufuza chachitika nchani, ukafufuzitsa udabwa kuti no, thupi lonse larani kuti lapita, kapena kuti mimba yapita, imachoka. Ikachoka yeuja amadzidabwa thupi lonse lapepuka, ndipono amadwala period imamambira nthawi yomwe kusamba mayi uja, chifukwa tsopano munthuyu salisoyembekezera. Ndinali magawo magawo kwa ineyo, ndinapangapo zimenezi kwa azimayi amene ali woyembekezera pa miyezi 5 zikamosi. Koma chimene chimachitikira kwambiri ndimanena kuti apakatapindula ndi kwa mayi amene ali woyembekezera kwa miyezi 2, 3 kulo mwezi umodzi mmene kapenanso sabata kumene, ndikuti makhala kuti pape kutapindula kwambiri, chifukwa chinthu chije makhala kuti chisanakule sichimativuta kunyamula. Ikakhala kuti chisanakule sichimativuta kunyamula chifukwa chakuti chinthu chija tikachitenga timakachisungunula ndikuphatikizano ndi mwazi uja kumeneko. Inuyo mwina mmoyo mwanu mukakumbukira, ndi azimayi ochuluka bwanji amene mwawachotsa pakati? Amene ndachotsa pakati ndiopitirano 15. Achibala analipo atatu, ena usiku anthu wamba kuti ndikangokoza, kaya ndili mumpatsi muja ndikangokoza basi ndikupanga zimenezozo, kaya ndili panjira ndikangokoza kuti ah, uyu ndiye ndipange zija, ndimapanga zija, ndimapanga. Anthu samaona, amangoona kuti ah, basi muno tayenda. Ngati mumpasi muja amangoona kuti ah, basi aliyense akupita kumene akufuna. So apo ponso ikhaliso chenjezo kuti wina aliyense pamene amakhala kuti no ali kuyenda basi amafunika azipemphera, makamaka ndi chenjezo la kwa azimayi. Azimayi pamene amakhala kuti no zida zawo kapena kuti no ziwalo zawo zimakhala zofunika no kumasiku kwa nyanja, so akamayenda mtunda utali, akakhala mmene basi muja kapena akamapita kuti asamadzionere basi, azipemphera mwakuperewera mwawoko mmene amaziramo kuti apanda pemphera, azipemphera ola asananyamuke kuti Satana kakumana naye njiramo asagwire chana paliponse. Mwina mukawachotsa chiberekero, anthu amene achotsedwa chiberekero, chimawachitikiranu ndi chani? Munthu tikamuchotsa chiberekero, chimene chimachitika, munthu amakhala kuti sazabereka. Amakabereka pokhapokha atakakumana ndi mtumiki wa Mulungu wemwene, koma sati kungokhala kuti mtumiki wa Mulungu basi ye inapita ku Bible school basi akugwiritsa ntchito Mulungu. Mayiyo tikamchotsa chiberekero, koma akapezeka kuti tsopano munthuyo kufokako kunali pena paliponse, zinthu zimene tapanga kwaona aliyense. Ndi munthuyo akafoka, amayi amene tachotsa chiberekerocho amakhala kuti tsopano olo akamakumana ndi mwamuna wake amamva kupweteka malo onse amaliseche ake, samamva mtenderayi. Chifukwa chani? Timakhala kuti no chinthu chija pakuchichotsa timadzerano malo amenewo obisikamo. Ndi chimene chimachitika tikapanga choncho, ndi kuti mayi uja amakhala kuti akamapululu choncho automatic amakhala kuti tasokoneza line ya banja lake, ndikuti sematha lake so banja lake somakhala kuti solataniso latha. Ifeyo kuti azipeze mtendere, amamva kuti mkwabwino kuli bwino ine nditatani kuti ndisakhale ndi mwamuna, ndikuti so apo banja lake somakhala kuti ndikuthaso. Inali njira inaso yothetsanso kuyani mabanja kumilima, kumakhala kuti chachotsedweratu pamene paja kuti uyu sazakhaso ndi mwayi pokha pokha akakumane ndi mtumiki wemwene, akammasule, akapemphere kuti no Mulungu ampatse china. Koma icho chimakhala kuti chachotsedwa chikukagwiritsidwa ntchito kumilima. Mayi woyembekezera, munthu ochotsedwa magazi, munthu ochotsedwa chiberekero, angazidziwe bwanji kuti mwina padakale pano pamene ndikumveramu ine mwana wanga kuchotsedwa, pano pamene ndikumveramu chiberekero changa chikuchotsedwa, mmene ndikumveramu magazi anga akuchotsedwa? Zizindikiro ndi ziti, abusa, aprofeti? Zizindikiro ndi ziti? Ya, apo kuti zizindikiro ndi kwa ino ndi zimapezeka ndithu, koma chifukwa chakuti azimayi amakhala kuti no alibeno chikhulupiriro, alibeno masauzimu, alibeno mwino wake wochokera kwa Mulungu, samadziwa. Komano chizindikiro chimapezekapo ndithu. Pamene munthu uli kumpanga zimene zizi, munthu yamamva kulimbana, kulimbana kwina kake, mtima umakhamanga, imapanga zakuti mtima uzikhamanga khamanga kwambiri, khala ngati kuti munthu wawoshedwa kwambiri, akuchita mantha. Ndekenako tsopano adzamva tsopano thupi lonseli kufoka. Likamafoka thupili, amadzamva chiberekero mwakemo kukokana, kenako adzangomva pepu, adzadziwiretu kuti apa pande kuti akakangomva pepu akadziwiretu kuti tsopano chilichonse chatani kuti chapita. Koma pa nthawi wamba wamba kutenthedwa pa mtima paja, wamba kugundidwa pa mtima paja, wayamba kubva kukokana m'mimba muja, akayambe kupemphera chifukwa pamenepo nkhondo yambika. Izi chimakhala chimene chocho. Makakhala zili kuti munthu mukunchosa magazi, singano yanu yotengera magazi pa thupi la munthu mmayilowesa pati, kuti mwina munthu atha kumva kenakake pena pake, azitha kudziwa kuti pamene ndikumva apa Nthawi zambiri asataniki magazi amatengera apa pathupi la munthu, singano yotengera magazi mmelowesa pati? Na okay, pali njira ziwiri. Njira yoyamba, umabayidwanso kuchala, kuchala chimene iwe kugwiritsira ntchito chi amabayidwanso kuchala chomwe chija iwe kugwiritsira ntchito, chala zofanana, chala chachiwiri kuchachikulu kumanja, olo kugwiritsira ntchito pamene ndithu munthu amapeza kuti no, akupereka magazi, akupanga donate magazi pamkono, kubaya pamene pachamba, iye kuchazibva tsopano kupweteka, enaso osamva kupweteka kumene chifukwa cha mphamvu yachiwanda chija, mpaka azidabo kuti tsopano thupi lonse langozizira, mpaka kuti wachoka, achokamo magazi menemo. Oti mayi akaphoda, sikuti amakha kuti nakuphoda zenzenezo, ayi, amakha kuti akuphodaso, akuvalaso ziwanda zosiyanasiyana, chifukwa makha kuti zinanyemeredwa kuti wodzola izi akayamba uhule, wodzola izi banja lake lisikalimba, wodzola izi amene no akakhala pa ngongole ya. So zinaso zimeneso zimakozedwaso, zinthu zija zimatengedwa kuwazidwa kuzovala zina zimene zako zikasamene koko kuti chovala ichi chimene chacho chimakhala kuti ndi zinthu zimene zimakonzedwa zaziphalaphala, monga kuti no, akakosa anu akewo, kapena kuti zikakozedwa zimakhala kuti zikuneneredwa, ndi zikaneneredwa apo pachina chilichonse chimene tikufuna, zimawazidwa ku zinthu zosiyanasiyana mdziko muno, kunena tikagwa pamalo pamene koko ogwiritsira chinthucho, pamene pagwetsedwa mwaziwa, pamene pagwetsedwa chiberekere, zinthu zochokera ku chiberekero, munthu amakakhala tsopano mu zinthu zolakwika, zokuchita no makhalidwe olakwika malingana ndi uneneri uneneredwa kuchokera pa mtima kuja. Kodi ku sataniki kuliso uneneri? Kuli uneneri, ya, kuli uneneri, kuli uneneriso umaonekanso wamphamvuso kwambiri, ndipo kumeneko kumachitika zinthu zikuluzikuluso zimene timaonanso tokha kuti apo timaonanso tokha kuti apo pande tachitika ndithu mwamphamvu kumene timafunikira. So uneneri wake wakuti monga samene ndikunenera papa, tipereke chitsanzo kuti no, kukonzedwa chovala kumenekoko, kapena kuti no, pena pake pakonzedwa chovala, chovalacho ndichodina kwambiri, ndi chovalacho ndichodina kwambiri chifukwa satana amagwirizana ndi zinthu zimene zili zotsutsana ndi mawu a Mulungu. Ndi chovala chija chikhala kuti chodina kwambiri, ndi satana amapita pa chovala chimene chichache, kapena kuti ndi ana ake amapita pamene pachapa ndikukanenera usamaniki wanenera kuti wovala pa chovala ichi akakhale pa ngongole zosatha, wovala pa chovala ichi akakhale no pa mlandu wozembetsa ndalama, wovala chovala ichi amene banja lake lisakalimba, wovala chovala ichi amene asakakhala obereka, wovala chovala ichi amene akasowe mwana kapena akasowe banja. Ndino ndikosiyanasiyana kumene kumaneneredwa zinthu zosiyanasiyana, chifukwa kumapezeka kuti anthu amadabwa, kumapezeka kuti kuli aziprofeti akumidima pa usatani, azibusa, azitumikisa osiyanasiyana amene amaneneranso, koma samadza kuti mphamvu yake yochekeranso kumidima koso. Ndiye mwakambapo kunena kuti pala zineneri ena akamanenera amagwiritsa ntchito mphamvu za usataniki. Mwina zimakhala bwanji kuti mneneri agwiritse ntchito mphamvu za usataniki ponenerera? Zimatani apapa? Apa zinthu zosiyanasiyana amene amakhala kuti anayamba bwinobwino kutumikira, koma chifukwa chakufuna no ndalama kapena kuti kuchita bwino, chifukwa chakulowera, amakapeza kuti awa mugulu lija, awa makusaniki kuja. Tsopano kumene kujaku satani timagwirizana ndi anthu amene ali amakhala pamalo kapena azitsogolera achigulu, chifukwa chakuti chipindula. Ndino akatero pacha pakhala kuti no, kumene kujako amapatsidwa mphamvu, mphamvu zimene amapatsidwa zakuti no, chimene azinenera chizichitika pompopompo, zonse zathu zizichitika. Ndeno uyo akamakanenera, gulu limatsatira kumene kujako, gulu lija likamatsatira kumene kujako, ipereki amapezako phindu lochuluka. Chifukwa chani? Amakhaso akutengakonso magazi ena pa anthu achaso, olo ngati sakutenga magazi, amakha kuti akutenga chuma chija, chuma chija chimakhaso ndikupitaso kuno kuja kumidima ya mphamvu zakwe, amakha kuti akuchotsaso, koma amakha kuti zikuperekedwa kumidimako kuziwandazo, ndikumadza zikuonetsera ku dziko lino basi. Ndi anthu amangoti, "Ah, ndikupita kwa prophet, iye anandipatsa mwana, iye anati, ah, samakhalana, iye anandipatsa chuma." Simakhala chuma chenicheni, anapembera zakuti ndikindako, ayi, sizenizeni. Zimakhala kuti zimakhala zooneka kuti zenizeni, koma ano chilungamo chake sizenizeni, zimakhala kuti ni zolamulidwa ndi satana zimene zonse. And zinthu zake zimakhala kuti chizindikiro chimakhala choti mneneri akakunenera chinthu chimenecho, umasowa mtendere, sumakhala ndi mtendere, umasowa mtendere mkati mwawo, umakhala nkhondo, langoza kuti uneneri uyu wochokera kukati kwa nyanja ya. Ndiyeno nkhondo imene mwati kuti akakunenera chizindikiro chake umasowa mtendere, mkati mwako mmakhala nkhondo, nkhondo yake imachitika motani ya mumtimayi? Nkhondo ya mumtima imene imachitika tsopano, munthu wese sumakhala ndi mtendere. Chifukwa chani sumakhala ndi mtendere? Chifukwa umakhala kuti no, wasi uyu wapangano. Watulutsa mawu ake mkamwa lake odzozedwa ndi ziwanda zakusataniki, akamalankhula pamoyo wako, ndikunenera zakuti zakuti, ndikuona zakuti zakuti, tokhatangolankhula zinthu zija, ena mati ayi ayi receive emakuti pali kungokhala chete, iwe mumtima nkumapanga kumapanga okay kuti ine ndikuchilandira chinthu chinthu ulenere ndikulandira kang'wa bwino kang'uta amakha mawu akhala chizikho chongotoka, amakhala kuti akupereka ziwanda pamoyo wa munthu. Ziwanda zija zimene zimasowetsa mtendere, amakhala kuti pamalingaliro ake akusintha. Lero anenereza anapita kucheche, sizimadzika, amamba kulingaliraso malingaliro onyasaso oti kuti chifukwa chake pali anthu ambiri oti akupemphera koma zintchito zawo zizonyasa. Chifukwa chani? Ananeneredwa ndi ziwanda. Akusowa mtendere. Kumene tikunena kuka kuti munthu payekha payekha samaona kuti no, inewo ndingapite chitsogolo kuti no, ndichite chinthu pandekha. Amakhala kuti no, ndi chimo chakuti ine kuti ndipite chitsogolo kuli bwino pandekha ndipange chinthu chakuti no, nditenge chinthu pena pake ndike pena pake. So amangolingalira zinthu zokhazikha zija zokukuluma and chilichonse amaona kuti ichichi chotheka. Chifukwa chani? Amakhala kuti akuona chinthu ichi, anaona uneneri uja. Uneneri uja akamaonetsetsa mmoyo mwakemo umamusowetsa mtendere, akulingalira kuti izi zitheka bwanji, izi zioneka motani. And kusowa mtendere konga kuti munthu ulipa yekha amakhala kuti no, akubalalika kubalalika kwake kumabwera chifukwa chakuti chiwanda chija makamaka chikalowa chifukwa cha mawanda. Chiwanda chija chikalowa mkati mwa munthu, munthu uja amapeza kuti sikono wamba kusintha malingaliro kuti amakhala akulamulidwa ndi ziwanda monga mmene zimene zinzo pozambi muzetimekuta mwankuuja mwaprofeti wakumitimayo kamwa mbusayo kamwa evangeli kamwa posta wakumitimayo mene zinapenekedwa zimambaso kugwiratso ntchito mwamwake mufuanze kumapita mwanzinekedwa zimanekedwa kuti utakanenera mawu kwa munthu wina wake kambe zakuboleza, munthu wekubolezako akaditse munjira iyi. Mwachitsanzo, akaditse munjira yakuti uyuyu akakhale pa ngongole, akakakongola akaone kuti akakhala pa business, akakhala pa business akaone kuti ina akachita bwino. And magaka amapeza kuti munthu akakakongola amapeza kuti business ija sikutheka, mapeta akasonda amazosija kutha zimakhala kubwerera kumene makuja ndamazija. And mapeta akasomapeza kuti munthu amazifunga ndiyesefe chinthu ichi kuti ndiboleze mmodzi ananenera moja, ndimapezeka akusowaso zinthu. Chifukwa chani? Waphunyanso amati mwina ndiyese ndiyese amakhanditi munja ndiyese ndiyese kusantendere kwake amakhanditi munja ndiyese ndiyese kuti ndifike kuchita ananena chi mapeta amapeza kuti munthu uja kusauka, ena makhala kuti mabanja kutha, ena makhala kuti chuma chawo chikutha. Tinene kuti mwina azeneri amene wakusatanikiwa amakhalanso m'machechi muso opemphereranso anthu, kapena zimachitika bwanji m'mipingo mwawo? Amene awo ndithu aliko ndithu, ali mipingo isiyanasiyana mmalo muno, aliko ndithu. Ndamaona ali ena ali mapulado, ena ali magalimo mabezi chambe akutumikira ndithu, akuyenda ndithu mmalo muno, ali mipingo ndithu, amakhala ndithu akunenera ndithu kuti apata kupinda mphamvu, amabwera nazo kuchechi kwawo kuja ndikumazitumikira ndikumakutsanjika ndithu manja anthu osiyanasiyana. Anthu ndithu ena adi kumapeza kuti tsopano osayenda adi, ena adi kumayenda adi kumene koko. Ichi chiwanda ndithu chimachita ndithu china chake chakuti no, wina wake akopeke cholinga chakuti chitenge anthu ambiri. So alipo ndithu azimene amene awo. Nthawi zake koma zili zochera pansi pa nyanja ya Mbaponera kuti azimikene amatenga magazi a anthu amkachisi mwawo amene akapemphererawo, magazi awo nkumawanyamula iwo omwewo nkumawapititsira pansi pa nyanja kuti afike mbusa ponyamula magazi a nkhosa zake mkachisi. Zimakhala bwanji? Pamene papa pamakhala kuti uya wapatsidwa ziwanda zakuti no, akayima pagome ti arere kuti ayi aliyense ayimirire, ayimira anthu aja. Inde ngati munthu ali ndi ziwanda zakulidima zolanda magazi chimene anasayinira pautumiki wake, anthu aja izo kuti ayimirira, ndi akayimirira paja ali ngati mopemphera, uyu amanenera ziwanda zimene zili zoti zimene zili mdanga zakuti zimachotsa magazi anthu, ndi ziwanda zija zimayenda zimakuta anthu osiyanasiyana. Uyu akamanenerano akati anthu ayimirire, pemphero lake limakhala kuti tsopano aliyense amene ali kumene koko ziwanda zimakhala kuti zikutsogolera wina aliyense, zikutsata wina aliyense amene ali munthu woti uyuyu wofoka moyo wauzimu. Wakala anthu ena oti wolimba moyo wauzimu momwemo amachotsedwa, ena amene ali moyo wofoka muuzimu zozikuti akuchotsedwa. Ziwanda zimakhala kuti zikufikira anthu aja zikumapatsano kufoka kwambiri mmene mumu ndesamadziwa palipo, ndi pamakhala kuti sadziwanso munthu kuti kuchitika chikuchitika mkati mwake. Amakatatu kuti wacho kuchechi koma munthu ali wofoka, koma zakuti nichina chachitika koma wake sadziwa basi. Ndiyene unena kuti abusawa auza anthu kuti ayimirire, ndi mawu anji amene amayankhula kuti mwina anthu akhoza kumawazindikira m'matchalichimu? Anthu amagwiritsa ntchito malilime kumochokera ku midima. Malilime akamachokera ku midima, ochokera kumdima kusi kwa nyanja, ndi malilime basi yolinga anthu asazindikire kwambiri. E malilime amakha kunena azunguliridwa ndi ziwanda, wonga pajambi pajanani akuti pamakhala zimbalame zosiyanasiyana ndi zinthu zosiyanasiyana, makha azunguliridwa ndi zimenezozo. Pakangonena malilime acha ziwanda zija, anthu timaona kuti a munthu azimuka, osetse kuti akuitana ziwanda zija zikhudza anthu atituka. Ndi munthu yekha amene ali ndi mafa uzimu ako zikungotokapo sezisipanji mapita umakhala no uwunikizo umene uli pakati pa mtume kuja ndi kumidima kuja. So chokha cha liwuli ja wangolankhula mtume kuja kudzera mmalilime ake, liwuli limene lija limapita kumene kuja kumidima kuja, limalikana ziwanda zija. Tsopano ziwanda zija zimene tsopano zimafika m'malo muja kumatenga anthu aja tsopano magazi. Chite iyi sikhala ya mtume kuja nkaleka, imakhala mtume kuja mungokhala kuti wangugwiritsa ntchito mangonena zimene kuti zimene umauza ziwanda zija kuti zimapeza kuti ziwanda zija kupanjira ntchito yake. Anthu aku satanikiwo milingomu angamawadziwe bwanji? Okay, wadziwa nkovutirako kwambiri kokha ekhaya amene ali ndi kachisomo kena kake, kamene kuti ali ndi chisomo china chake chochokera kwa Mulungu, chimene umakhala kosavuta kwambiri kuti no wazindikire anthu otero, ngakhale sizichito chanthu kwa anthu oti amakhala ndi chuma kwambiri kuti no pakhalemo chito tiperekeza kuti tili kwa Mulungu wamkulu pa mpingo pako sankaona wati amene kuti Mulungu anamutumanso kuti alalikire. Anthu oti aja kale kubodiko amakhala ndi chuma kufunika asalalikire kufune chitsawina pofoka alalikire, chifukwa chake kuti wamphamvu uja akalalikira iwo mphamvu zawo zizigwira ntchito. Ino chake sichitira amakhala ndi luma kwambiri pamawu a Mulungu, amakhala ndi luma kwambiri. Kuti mneneri wa kusataniki afikepo maona zinthu mwa munthu nkumanenerera mtchalichi, mphamvu zimenezi zimagwira ntchito motani kuti azionadi mavuto a munthu, mavuto nkupezeka kuti ndionadi zimene munthu yodi akudusa, amaona bwanji? Okay, na chipete chimachitika nchakuti chifukwa cha mphamvu ya ziwanda zimene zinafika mwa iyeyo, Satana uja amamuuza pamenepo kuti taona pa mmayi uyu, amamutsakula, amamuonetsera chilichonse. Satana amamuuza mtumiki uja kuti taona mwa pauyu pali zakuti, chilichonse. Satana amampatsa mtumiki uja kuti azichione chilichonse kudzera mwa mzimu wakumidima. Amaona ndithu kumene kukoso kumachidya, so mukuwalaso kwakumidima amatseguka maso akumidima komweko ndikumaona chilichonse chimene chili kwawo. Akukhala kuti wafika kunyumba kwawo kwa munthu uja, ngati akukamba za kunyumba kwa munthu uja kapena kukamba za moyo wa munthu uja, amakhala kuti Satana amene akuona mkati mwa munthu uja nkumamuuza mtumiki kuti ena zakuti ndikuona zakuti, amakhala kulamulidwa ndi ziwanda kapena ndi Satana amenepo. Ndipo potenga kuti amati anthu ambiri akanenera choncho amawapemphereranso anthu aja, mwina ngati kwa amasula kaya kuatani, mapemphero amenewo amakhala zoti sanawamasuledi anthuwa kapena zimakhala zili bwanji? Okay, akamati ayi ya akamati ayi nthawi ino yamamasulija timelire, hayi, samakhala mamasulija kuona ndimene anthu amati mamasulija, koma samakhala mamasulija. Imakhala nthawi kuti anthu awo apatsenso ziwanda, ziwanda zina ziite kuti izi zikhale chete, awapatse ziwanda zina zochita zinthu pasi pasi koma zinthu zokuonongeka. Ndi akhristu aja amakhala kuti nakuchita makhalidwe awo maseri osati poyera. Soka akhristu ena amachita zinthu poyera, anthu kumaona nthawi makuti awo wachita mistake, nthawi makubwerera, koma amachita zinthu zolakwa kwambiri koma moseri anthu sadziwa. Chifukwa chani? Amakhala kuphimba chikhristu, amakhala kuphimba chinthu chonyansa chija. So komanso umakhala kuti no munthu uyu akamapatsidwe mphamvu zimenezo, amakhala kuti uyu kupemphera kwa kumakhala kuja kuti no kungofuna zinthu zapompopompo basi. Samakhala khristu aja odalira chenicheni cha moyo wawo uzimu kuti chikule, amakhala khristu aja othamangira ma miracles basi. So akamati machiritso, samakhala machiritso cheni, amangophimba vuto lija, amangolunza vuto lija kuti ima ndikuita mune zimene ndi munthu zine kuvuto amati ali wachira chifukwa vuto lija ngolinicho amati wachira, pamene ukamfufuzeniso munthu uja mapita akuchaso zinthu zonyansaso kwambiri sanaso ndimene anali pakale, koma mwaseri ichimene chimachitika.